Yu si, a si pipul dɛn de tray fɔ badmawt ɔ tray fɔ, yu no, ple gems wit soshal midia naw. A nɔ blem una. Na di pipul dɛn we mek soshal midia bikɔm yuslɛs kam wit ɔl kayn layz. Di Donald Trump, di tɛm we i win ilɛkshɔn agens Hillary Clinton, it was social media na in i yuz. Donald Trump, in pɔlisi dɛn we i bin de bring na Amɛrika. Dis na tɔp ikɔnɔmik pɔlisi dɛn. Na Twitter, soshal midia, na de i de post am fɔs. Bɔt una, na bikɔs una nɔ wilin fɔ luk, to ɛvritin, there are good and bad. Bɔt yu gɛt fɔ sift am, di gud ɛn di bad. Bɔt una, di bigɛst chalenj we una de fes na di insurgence of, layk, of social media. I de pen una bikɔs una dɔn baskɛt di pipul dɛn na a certain place that naw una nɔ wan mek dɛn chenj fɔ mek dɛn kɔl una awt. Na in mek, layk, naw pɔlitishan dɛn de fil se na fityay dɛn de fityay dɛn we yu kɔl dɛn awt. E, we a kam na soshal midia, a nɔ kam fɛn sin. Yu si mi? Mi na pɔsin, a de fred fɔ, what's the word? Tek sin bay ɛnibɔdi. Mi yon sin kam de fɔs, a nɔ gɛt da kata de fɔ kɛr am bifo a se naw ɔda pɔsin in yon sin. A nɔ wan tek, a gɛt wan tin, a nɔ ɛva wan yuz, yu no, a nɔ wan se pozishɔn, because this that I'm doing is just like sɔntin we apin frɔm nowhere, from the blues. Bɔt lɛ wi se di pozishɔn we a de, a nɔ ɛva wan yuz am fɔ put sɔmbɔdi dɔŋ. Di de we a de du dat, mek Gɔd pɔnish mi. If a de du am, yu no, jɔs fɔ mek sɔmbɔdi luk bad. Jɔs bikɔs dɛn se tu pipul dɛn de lisin to mi, naw a wan du am fɔ mek sɔmbɔdi luk bad. Di de we a de du am, mek Gɔd pɔnish mi. Mek Gɔd tek mi layf. Di de we a de du am. I believe in fairness na mi layf. I don't know, maybe because of, like, mi bakgrɔn. Yu no, a de fred fɔ du, bikɔs a, luk, Salon pipul dɛn, a biliv se una dɔn lisin mi bifo. A no wetin pɔvati min. A no wetin i min fɔ slip na grɔn. A biliv se a slip na grɔn ɔp to, layk, a tink, layk, a dɔn ivin sit O lɛvul ɔ WASSCE, layk, a stil de slip na grɔn. A no wetin i min. A no wetin pɔvati min. I know. No make no mistake. I know poverty. A swim insay de. But you know what? Wan tin we bin ɔlwez de push mi na layf, a bin jɔs si am se, mebi sɛns if a jɔs tawa smɔl pan buk biznɛs, i go kind of like tek mi one step from poverty. So a no wetin pɔvati min. Nobɔdi nid tɛl mi. I lived in poverty. Ɛn wetin de pen mi mɔ, layk di say we a de so rayt naw, na di fakt dat no nid nɔ bin de fɔ mek, ɔ nɔ bin de, ɔ nɔ ivin de rayt naw fɔ mek ɛnibɔdi liv in pɔvati na Salon. None. I nɔ de. If only wi gɛt siriɔs pipul dɛn, custodians of our wealth. If wi gɛt siriɔs pipul dɛn, no nid. Yu no, a biliv se sɔntɛm we a kin de tɔk bɔt pɔvati, sɔntɛm una go jɔs fil se a de tɔk fɔ mek tin swit. Bɔt pipul dɛn we gro ɔp na Congo Market, we wi ɔl gro ɔp, dɛn no, dɛn ɔndastand wetin a de se. Salon pipul dɛn, no nid nɔ de fɔ mek pipul dɛn na Salon, especially when a kam of age, we naw a de si aw kɔntri dɛn bɛtɛ, Aw ivin di Amɛrika, di UK, di Germany, di Japan, di India, yu no, lɛk, ɔldo India, di China, aw dɛn akchuali kɔmɔt frɔm pɔvati. I know. Wɛda una se a de brag ɔ nɔt, but I know. It takes a single word, confidence. And that confidence is wetin sɔm pan wi de tɔk.